E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow pait ya ki video ha u new channel. Ha kani ka video kwah u pynsniaw cha phi wa khai im biang u bru u wa da yap, kat wa dang mut ki u thang ya ka met yong o ha thaw thang bru wa yap. Ha wa kam tæ heiwon ini wa jia, wei kamon jia i, tæ ton pait i ya kani ka video haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha i video, lada em na pyrdi yong i ki wym pu em u dep u ya subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i cha i video. Ka wi ni ki jingjia wa phylla kawa da jia kam chapoh film, hei wa da em uwi u bru wa yap u wa da buh ki hajrong deiñ thang bru wa yap, yow thang ya ka met yong o da khai im syndet u na wa yap. Wei ini i jia da pynkhyrngiat pynteiñ i ya kiwa bun, hei wa nyngkong da ya yut lut ki bru kiwa wan cha kani ka thaw thang bru, tangwa neitæ wan da tip ne realize kiwa da khai im biang uni u bru na wa yap, kamtæ da phone doctor ki. Kani ka jingjia kawa man kamwa leh drama namo dramatic scene, toh kawa da jia ha thaw thang bru wa yap ha Shanti Dham, ward number 47 ha Morena. Hadien wa da pyntip ki cha ki doctor, ki doctor da ya wan pynsmat ki cha ini i thaw wa jia kamni, wei hadien wa da leh ya ka check up, da chem wei da pyntikna wa dang beat u heart yong uni u bru, namo da chem kiwa dang im u. Kamtæ da kylli buh pynsmat ki ya u cha Vellore, yow leh ya ki sumar wa emkam. Uni u bru wa khai im na wa yap toh u wa da tip pyrtuit kam u Jitu Prajapati, wei toh leh u wa chitom na ka kjut kidney. Uni u bru da chitom u da slem bha ki por, hei wa ha katu ka Tuesday janmiet da pat syndet u, wei da em katu katni ngut ki bru kiwa da check ya ka breathing yong o deiwa buh da ki pariam kti ha khmut wa ha ktien u, yow tip wa dang ring mynsiem u ne em em de ne, namo dang im u ne da yap u ne. Wei hadien wa da chem kiwa da sangeh u wow ring mynsiem, namo em em de u ring mynsiem u, iwa mut da yap u, kamtæ da pyntip wei da khut ki ya kiwa ha yung ha sem yong o wa ki jan yung jan sem, yow pynsum pynsait ne pynkhreh ya ka met yong o neibynta u thang. Wei hadien wa da rah ki ya ka met yong o cha Shanti Dham, kawa man ka thaw thang bru wa yap ha kawa da mut ki wow thang ya kani ka met yong o heitæ, tangwa da khih syndet i met yong o, wei da khai im biang u na wa yap. Wei ini i jia waroh toh iwa da jia ha ka jylla Madhya Pradesh. Kam wow pynkynmaw heini, wa kani ymtoh ka sien wa nyngkong wa khai im ki bru na wa yap, tangwa da jooh jia i dei langer.